Бөйөк еңеүгә 75 йыл. Минең өләсәйем Хәдисә Әминева тыл ветераны. Ә олатайым Сәйет Әхмәт Әминев Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашып, еңеү менән ҡайтҡан. Беҙ бәләкәй саҡта Бөрйән районынан Баймаҡ районына 2-нсе Этҡол ауылына уларға ҡунаҡҡа йөрөнөк. Олатайым беҙгә бер ваҡытта ла һуғыш тураһында һөйләмәне. Бәлки үҙенең күргәндәренән беҙҙе араларға теләгәндер. Бөгөн улар юҡ. Ләкин бөгөнгө көн өсөн, еңеү өсөн улар һуғышта бөтә көсөн һалған. Рәхмәт һеҙгә. Кәрәкмәй беҙгә һуғыш, донъялар булһын тыныс.